le thabo fela go tlabja megolokwane le dikati e le ge moropa ona o tlapela seatla se ke ge jwale bo aloga komeng ya basadi. Koma ke karolo ya setso sa maAfrika fa o magaribjana a rutwago go ba basadi-sadi le go ba le maikarabelo setšhabeng. Ke dikoma tša go feta 500 ka Limpopo tšeo di hweditšego maloka a go ntšha dikoma le nyaga. Ba bangwe ba dialoga ba re ba thabile o šoro go boa komeng. Ke thabile kudu today because ke kgonne go ba mosadi nna ka bona gore ke nna mosadi and ke thabetse go gae. Ba nrutile gore ke hlomphe batho ba bagolo ebile ke le mosadi-sadi. Ke tekwa ke thabile, ke tekwa ke le mosadi ke le lapjang. Mohlokomedi wa koma ya ga Mmaphaswane o re karolo ye ya setšo e bohlokwa kudu go bolokwa bogwa bja magoši le magošigadi a bogologolo. Tšatši le legolo re kwa re le motlotlo kudu ge re kgonne go ba le setšhaba se se ka dialoga tša rena e kgonne go ba tše 504 and sa bobedi re lebogela gore koma ya rena e atlegile. Ke lethabo fela le go nne ge bja le boboa gae moraga gore ba ye basading. Molaetšo ba ba fileng ngwana ke gore ba tšwele pele go etiša thuto pele. Nna ke Koketšo Motau wa ditaba tša SABC ga Mathabata.